ព្រះពុទ្ធសាសនាខុសគេញាតិញោមខុសគេនៅត្រង់បង្រៀនសត្វលោកឲ្យធ្វើបង្រៀនសត្វលោកឲ្យទទួលស្គាល់ការពិតបង្រៀនសត្វលោកឲ្យដឹងគុណបង្រៀនកូនឲ្យគោរពម្តាយបង្រៀនម្តាយឲ្យសង្គ្រោះកូនបង្រៀនប្តីប្រពន្ធចេះសង្គ្រោះគ្នាបង្រៀនព្រះសង្ឃអ្នកបួសសង្គ្រោះបរិស័ទ បង្រៀនបរិស័ទឲ្យចេះសង្គ្រោះដល់លោកឃើញទេកថាភ្ជុំបិណ្ឌទក្កណានុពទានបច្ច័យ4កតញ្ញូមានតែពុទ្ធសាសនាទេពុទ្ធសាសនាយើងឧបមាថាបើញោមដឹងគុណម៉ែឪជូនលុយកាក់ម៉ែឪម៉ែឪឲ្យពស់នឹងត្រូវក្នុងពុទ្ធសាសនា តែសាសនាដតីអត់មានជូនម៉ែឪដៃពីរទេសាសនាមួយនោះគឺគេហុយដៃមួយហើយបើម៉ែផងឲ្យពូគេថាមិនបាច់ទេគេចាំទទួលពូពីព្រះជាម្ចាស់ឃើញទេឃើញខុសគ្នាទេហើយដល់ពុទ្ធសាសនាយើងបានម៉ែឪឲ្យពូខ្លាំងប៉ុកែហើយមានពូណាខ្លាំងជាងពូម៉ែពូឪពូអាចារ្យក៏មិនប៉ុកែដែរបើពូអាចារ្យប៉ុកែមិនមែនកូនអាចារ្យពាក់អង្ការទេញោម ឯមែនប្រពន្ធអាចារ្យចាក់អត់ទួយលេខខយហូរមិនមែនអាចារ្យនេះទេមិនមែនទេអាចារ្យនំដុំអាត្មានោះណាចង់និយាយថាពាក្យសម្ដីមាត់ម៉ែឪនឹងគឺខ្លាំងបើឲ្យកូនថាកូនអើយបានសុខចម្រើនកូនបានដឹងគុណម្តាយឪពុកអានឹងសុខចម្រើនហើយបើមិនដឹងគុណម៉ែឪហើយទៅផ្ទះទៅរោ ដល់ពេលហើយតំបានយាយនឹងវៃប៉ៅពួតលោអញហ្នឹងហើយឲ្យហ្នឹងហើយអត់អីឲ្យវាដេកនៅស្ងៀមមកយកនំញុកមាត់វាទៅកុំឲ្យវាស្រែកអញ្ចឹងបាទអាត្មាមិនចង់ឲ្យមានកូននឹងវាពិបាកអញ្ចឹងណាខ្ញុំដល់មានកូនពិបាកស៊ីនំស៊ីទៅហងអើយខ្ញុំបាច់និយាយទៅអីដល់ពេល លោកគេមកឲ្យមានកូនវាអញ្ចឹងមានកូននេះមកនេះមានតានបានមកហ្នឹងណាប្រាប់ថាកូនឯងកុំយំមកអូទៅទេសនាអាយ៉ៃឡានតក្រោយយ៉ាងហ្នឹងហើយមើលឲ្យវាដាក់កន្លែងណាស្របួលទៅយើពូអញ្ចឹងណាឃើញទេអត់ទេអង្គុយស្ងៀមចាំអត់អីទេពេលវាស្រែកយ៉ាងឯងខ្ទប់មាត់វាទៅទប់ច្បាច់មាត់វាក៏ប៉ិតទៅ นั่นไงจังว่าบ่าจังឥឡូវនេះឃើញយាយកូនខ្ចីតាកូនខ្ចីអស់ហើយបាក់មែនទេអត់ថ្មិញមួយសោះហើយគេឲ្យកូនខ្ចីមើលដែរបាក់ណាស់ញោមចាស់ស្រុកយើងមិនដូចចាស់ស្រុកគេទេណាចាស់ស្រុកគេពេលចាស់នៅមណ្ឌលចាស់យារាចាស់ស្រុកយើងចាស់ហើយនៅមួយកូនខុសគ្នាអញ្ចឹងឯងចាស់ស្រុកគេអត់មានក្មេង កូនខ្ចីទេចាស់ស្រុកយើងកូនខ្ចីលេងយាយខ្លះម្នាក់4មនុស្សទៅវត្តទៅវាអីហ្នឹងប្រគេនចង្ហាន់លោកដូចទីទីទីទីសល់ប្រហែលដូចឲ្យចៅយួមមកវិញឲ្យចៅជួយយួទៀតចង់កាប់មុខយាយខ្លះខ្យល់ចាប់3ដងដោយសារតែទៅតពីសិលគាត់ទៅវិញហូបមកវិញឲ្យមុខដូចយាយហ្នឹងឲ្យចៅគាត់ចឹងណាយាយ ក៏ដោយទេមិនញោមនឹងទេឯលើកដៃសាធុទៀតហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានថាសត្វតែមានសំណាងហើយមានព្រេងមានសំណាងហើយញោមឥឡូវយើងចូលដល់រឿងរ៉ាវយើងវិញដឹងគុណឪពុកម្តាយម្តាយឪពុកឲ្យពូឲ្យជ័យទទួលពូជ័យបានមានតែក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងហើយបង្រៀន បង្រៀនឲ្យចេះធ្វើបង្រៀនឲ្យចេះធ្វើណាមិនមែនដូចលទ្ធិដទៃខ្លះនឹងគេថាបើធ្វើបាបទៅព្រះគេអ្នកទទួលសូម្បីតែបាយដាំឆ្អិនហើយរៀបហូបបាយគេលើកដៃបួងសួងថាអរគុណព្រះជាម្ចាស់ដែលបានប្រទានអាហារមួយពេលដល់ពួកយើងខ្ញុំបើតាមពិតឯងខំដាំចង់ងាប់ឲ្យមានព្រះជាម្ចាស់ណាមកបោចមន់ឲ្យ ឯងខំដេញចាប់រត់ពេញតប្រៃយំកាបកាបងែកងែកទាំងអស់ឲ្យឆ្អិនឲ្យឡើងចំមេះចំមុះក្តៅបែកញើសកខីដួសបាយឆ្អិនដាក់
đồ bài đại chán đồ sầm lo đại chán môn đồng hố quê lực đại buông xuống ở quân bè chìm mà chả đại ban bật tiền là hà đòi dừng nhom vậy phần năng máu của họ bạt á chẳng bên đây nhom ai đó là bộ Phật Sa Sna bằng riêng chứ bằng riêng thà ở thưa xong mình ban thế nè anh chẳng hộp bài to tay nè anh đam bài năng Phật Sa Sna đó cái nhé nè anh chẳng chẳng anh to là rồn luôn bài chẳng sờ nóc ở nơi chẳng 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 anh trâu rồn luôn trâu chép sai xăm cái chai cái đây say vô mà nè anh đang ban chẳng anh nhỉ ai bà chăng sờ nóc này anh trâu nuôi bị khem bên khom ro khom tục khom đặng đó là cha tao này anh đây tại trai sốt nghe đấy cô nó đưa ông má cô nó nói nghiêm không thật ba nó nè thằng má nói nghiêm nè nghe có mót nói nghiêm nè dây bài thơ với ở bên nói nghiêm chứ bài thơ về này có ma là biếp lục tê sna thơ anh sài hào dây bỏ nôm bỏ e dây nháy mà anh xin mà mát đời chẳng sẵn ngạt cơ nhỉ mùi thơ mát ba nế khăn bầm phót à tàu tê sna ngay mùi tàu tê nông bình tê hà côn cái bè à tàu nọp trường ấy loan tàu plê bẹt bọt ấy âu kê cái thơ ê con anh chê ha con anh hỏi thơ mát anh bởi anh ngọp ở lâu ấy nha à mà nước ọt micro tê tê mọt tê tê ấy viết đá cả lăng kê chốc lăng cho bà chương cặp một ấy vẫn ấy đó ấy tăng kê ta ê chê nè chlát nè ấy ông anh mặc ập liên lo àm ai nhà đuôi mình chê khma kê ngon đã ấy à nắng bên mến này đó long ấy chạy mò điên ấy miền micro nó tê mọt tê cái áo tê bọn lăng tê kê người ta sâu thánh bọn thì con tên tích là mau người vô anh prang chẳng bay có đó là không biết những cái nào tê tọt cho mà chơi cặp bụng ấy vẫn ai là na hiền giấy con cái pro hay con cái là con là bông thì đang phơ đó đập vậy kê ta kê ok ơi chà ta ơi ta cả lần lâu tiên chà ta ơi thằng ai nhà mặc liền rồi anh chà ta ơi chà đôi mày đang cái này đời chân nó dùng ngon chân đó ai hổ quay vô nung với dùng ngon chân có mót chân nó nơi nghiêm đó là khỏi dây ai tam thì đó đó anh đào nhẹ nhá dây mì ai tam nâng à chân mà ta lâu sáng ngát đó lên mót à ta mót tiếp ao từng dây nâng đi chân mà anh mà y đi đằng hà là ai sốt y đi ai cầm đất là o âu mà ở đấy thôi quạt đại chẳng có máy đây máy xong mùi sọc cùng đây đâu cũng lo ma si cái đi ông máy này nó xong cái đi đó rồi cái sọc cùng ơi vô tao anh cho anh pram rồi đô la với cắt mềm đó vô hàm buồn nữa nè nghe vậy nè nghe ở được ở phía nữa lâu dừng bật to sai cho đường dừng vinh nhé nhiệt nhôm chụp bút thập bò rồi sạch chấm chấm ran po nhiệt nhôm chân nhé cứ thả bật bút thập sa sna dừng nó cứ bằng riêng ao dừng che thật tu scal cả bật ao côn trao che đằng côn chân ngánh trâu che đâm trâu che ru mình men tập păng prehti bạp cả đau dừng thôi hơi ắt men preh na mà tập tu cho nu dừng ban thế bà nhiệt nhôm này dây thật thưa ba bè này tổ tuôn cho ba mà nu mà nẹ ba mà tàu cho mà liền nẹ ba phần màn bè nâng tàu lịch lẹ không nổ rụ trâu trên kê đi bị pro bè nẹ tổ tuôn ba cho ba mà nẹ đạp cái lỗ và lỗ dựng bố mà nẹ đạp cái lỗ mà liền nẹ phần màn cái lỗ bố tạm nâng đó ấy bè đặt tàu na rồi nè nẹ đạp bộ Phật Sa Sna ở bên thanh chân đấy nè anh thưa ấy nè anh tổ tuôn nâng thưa ba nè anh bất chi ban ba thưa bấm nè anh bất chi ban bấm nè, bài chọc bàn nè, sọc kháng ai giờ tăng sọc hạ bị bà cắn, bàn nè anh thưa là o bài chọc bàn sọc bài chọc bàn từ bà lúc nè anh có rất là bàn sọc tiếp đôi hôm nay để anh bàn thưa là o, tại bàn nè anh thưa là có
chun cá bạch cho bón mân tụ tuôn phó tốc tay bà rạ lốc ai thay lạ nổ thay lạ bạch bạch cho bàn nạ sọc kháng ai dạ tăng tốc khá vị ba kháng bạch cho bón mơ tâu riêng sọc riêng sở mai riêng sru riêng sở nốc bàn tay đò tơ bà rạ lốc thay lạ nổ thay lạ bạch đâm hạt bao phì rốc xì kênh cặp lập không quay bà đọc cun cơ bông bà tông bà lơ phân định chinh bạch kê mà khám phí chân tấu hai tận nực côn nực trao sả lanh côn sả lanh trao chuôn cao mà bon cái chỗ bon tập pi bon chuôn cao mà bo cái chân anh pe mà chê mà chân anh tam là bon cày xị tay chân anh cây off pi gầm miến hai tận sả lanh côn sả lanh trao tàu vót mà pin một anh pin ở đây anh đang chấn nó nhiệt nhôm chụp put thợ bò là sạt sậy pro từng lai cái này đôi chỉ riêng ngày nít thợ bon chuôn đòi nhiệt để slap anh nhiệt riêng slap tàu nước su thời riêng đăng tàu nà đấy ăn miên đăng tàu ấy nà đấy ai bà say mù rốt tha ao pre hay na chui đi lâu à nên bà lật thì đặt tay tay bà put tơ sát na ăn miên dây chăng đấy bà này ai nhận đặt sờ nhiệt anh đặt sâu nhiệt để slap sang khăm mà hít sâu bật tật thể ta tiên để ban đầm co lọ hơi chìm phù sông nè ai dương tê giờ ca năng ở từ sen nè nè cứ dương mà cha bón che bà kinh che ấy dương che ở từ khôn dương chăng tử bà nát nhiệt để slap ăn miên tơ hơi tơ chun tơ ao ấy ban thế miền đất thưa tẹt cái na nộp tiền đầm bay sầm rách đòi nhiệt để bàn chạy than tàu can phá rạn lục khẳng mốc vận tải ở rừng ở tư tông đăng bàn hay bàn là na đăng mình đăng đôi khi là cái mà su lộ đi quân cho bật thưa chẳng đăng ở bàn đó à na tàu đăng bầm nơi đầu ruộng ở đây chọn đăng tuổi gì ai ngọt tổ mờ màu cùn này cho bàn này bàn nó cho khải đi côn chê thô ơ chê ta thô à chê ta thô chê ta xô chê ta tên à nà đang ta khmau màu màu thì mà xù lô cái chấn mà xù ở chấn hào khmau màu bẹp tôi lê chạ thô thô nó việc đăng đồ khăn ý và còn ta cao từ tàu đo nhiệt để sạp nóng việc bàn khá mạnh bàn khá bàn khá miên cầm nợ khá để trâu bàn à mạnh bàn khá cứ cầm nợ đai mạnh ai tổ tùa bàn rư cỏ cầm nát để trâu tổ tu ban hơi bỏ con tay bỏ phụ nhiệt nhiệt để nâu ruột nâng cọt vừa khóa ca prong bởi giắt khóa ca bị trà ra ná hay cọt vừa đòi mình bạt dột chật tục đặng à nâng chứ mua thật đôi ọt ban vừa ở đây nhưng thật vừa ở tư ao nhiệt đó là mình ban đo nhiệt bọn nâng về tàu nè nâng miên cả lại khá là cái xu cả lại nâng đai cái thà chắc bật vừa bọn ở tư ao nhiệt chứ chứ bà bán có bán chứ bà bán bọn nâng tàu nè tàu nà bình chẳng hết á cho lâu tìa tìa hò dương chê kê à dì hà dì đó là kê à chê tó bạp nâng mò nà cho mau dương đá là trâu á bái cả đôi khăn á dương đám tàu tuôn bà nhiêu bọc nhiêu hốt bài nâng về thấu cho bọc nhiêu hốt bài nâng bài nâng tàu nè bán mau dương hay sky dương nâng hay chú rút dương nâng nó miền bàn tàu nè miền nhiều đấy nhầm hộp cá để lâu xong vô sáu bao chạy vô tàu miền thai chân này nè bà kì hộp có hộp bà kìm hộp bàn mà dương bình đừng ở mấy bàn kìm hộp màu bị dương sờ anh ấy đạp học chú rô vừa đang chàn tích bàn lộn chăn để trẻ thai cho bọn anh bây cái lộn chăn mới đó là luận tự ư bà học hàng chàn tới anh thèm chú rô anh đang về chân và là tam bất cứ thà rừng nắng bình chẳng nhiệt nhộm dương mơ tại dương chê kê bảo mát kê nâng kê ọt tọp tọ công tha kê ăn nét đài ăn cứ khluôn dương thi khluôn dương thi ăn mà nước đôi khá nha đa thì chê kê mình đang ấy sao ăn khluôn dương kê ọt ăn thi kê trăm trâu kê mần tọp kê mần tọ mần bà cọt thật kê chanh thi bê là khá rương khá kê ọt này dây nha kê ọt mát kê ọt có công tha kê là ngôn công tha kê phlư kê chê là vô là mùi dương kê phiếp thiếp dương nó đôi ai chê kê được ai nữa mà cái chuyện là vua là bà đau ấy đâu nè ấy khá nắng kì rô rương dưỡng ấy dưỡng đắng chia thật to tăng mùi kì vì ọt miên bà giao ấy tê chua mùi bà chia ra xăm anh thơm mà đá về khá miên bàn bà giao ấy tê chẳng mà thầm mà nụ đại cùi chua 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 cao sạc bàn kì chua ấy bà chua hay áp áp dù áp sạc thao tầng kê chua tiết chua bàn bà giao ấy à rừng cái chế về miền tàu ba ấy khi nhóm à rừng để thông công được nhóm chế kì à rừng cái tha về miền tàu khát ấy khi nhóm à rừng để thông công được nhóm thai kì tè thà mà nà xem rốt thà oi là hụt nhà đang giấc rừng khan sạp thô cư chứ rừng thông rừng con tàu khan hụt nung chăm bạch cho dùng sau cả à dây phùm bây khá nhớ nế
Sđap thọ cứ chỉ rừng thông mới chỉ rừng sầm khăn mềm tên. Chẳng thường ngày ní chẳng bằng vai ở nhiệt nhôm bàn dôl âm pi côn tầm lai nây và Phật Tạc Sá Sá. Đôi bọn dân thư vớn là thầm mà này dây đôi sẵn khai mềm pi. Bạn dây cho ra nè. Tì mùi côn ở bà ca rạ sạ rạ nạ hẹt tì pi Phật Tạc Sá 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 rạ nạ hẹt. Côn ở bà ca rạ sạ rạ nạ hẹt hẹt đằng năm ở chất côn cháu bàn thư vớn. Bọn ngày ní đôi xa rồi lực hình côn miệt đà bây đà chị đôn chị ta đại bàn sạp dù cơ đây chạp cơ đây bàn mở rộng lâu lâu cơ đây á. Cứ thả chứ đẹp lại chẳng buộc con rồi lực khơi con hay lực khơi thả ở phục mặt đai dì đôn dì ta đã sạp đâu quạt khám mênh ở vay dì tì bận đôi chân hay mênh để thuộc bón thoa mặt tiên tiệc ảnh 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 ảnh. Đói xa thì dân lực khơi con màn thuộc cao thả bà sân chỉ nhiệt để sạp đâu khám mênh con nhôm màn ai chùm này lùi thuộc bón bán thế chẳng bài thuộc đấy bà sạp thả chẳng mê này. Bạn nói sao là lực hình con khai anh quạt sạp tâu thuệ không còn nào nào mà lo chơi chơi. À lâu trâu chùm nay bà chai buôn thuơ bôn thuơ tiên ở tư chun chùm phua quạt. Anh nâng chẳng. Tì bí Phật Tạc Sá Sá Nạ Sá Rạ Nạ Hẹt đòi xa ta là lực hình hẹt bà Phật Tạc Sá Sá Nạ. Bà Phật Tạc Sá Sá Nạ miên con bầm nạch đòi thuơ ao bà chi chun khám ai chê đăng. Con miệt đa bạch đa chê cử rụp bà sang chê chôl vọt chôl hoa chê. Đăng chá đăng tung đăng phua đăng tiếp đăng bốc đăng tuôn. Anh đang đòi xa tại Phật-tà-sa-sa-na ban bằng riêng biệt priên bỏ đau này nòm ham khoát màn oi thơ bạp oi chê thơ bôn oi chê oi tiên oi chê thơ chất năng ai ngồi ngọp ngạt oi lọ tuôn miên chất ở ban trăm trâu cầm oi chất năng phẩm mát mơ nghe kê nên đấy cứ Phật-tà-sa-sa-na bằng riêng chú ra hai miên con đầm lại thơ oi con cháu sạp thô yu yu chê đăng cún chê thơ bón chê xong xấl chê oi tiến chê cổ rục bà xong chê cổ rục chá tung chê cổ rục chá bật thê chá chê chênh châm mai ấu đòi xa tay miên con bà bút ta sạc sạ nà bàn sạp lục tê sạ nà bịa priên bà đào ni bà đà miên bà phịa thơ oi con cháu từng ọc nế nâu mần nghiêm đi mần lụa bọ mần là hơi chăm bạch chất chôn cuối thư bọn tục hỏi trâu từ thư ỏi bàn đòi ông nái dân dồn đăng tam bài phán Phật Phật Tạc Sá Sá Nà này anh xông ạ nà mô tình đi nâng ngày thô tư xin á tê hợp năng xì phôi á bạch tê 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 miền kê khẩm mân thà ấy tực phần này xây phát đầy càn lùi ê nè miền xa môn nó kê khẩm mân chẳng đà kê ta đi con chui tê xin á rừng tực phần này xây phát đầy càn lùi à lâu như vậy ai mà mặt mua là hai để phát đầy can lôi á nên này mới mình nói kì này mua mua là hai để nhom luống á mau pi à năng phục ca này vậy nè cho lần thả ôi từ lồng dàn thả nè sẽ đạp lồng dàn thả phụ sậy sậy á cái sẽ đạp hai cái lồng cái rồi lại cái nó cái chat mà ai mình to cái đã à ru xây cái à tiktok cái đọc pram vị nửa tí nữa cái đại anh mua là hai để nhom luống á mò pi à năng bậc ca này dây đây chú thay anh từ cái chỗ chợ dân được trăng ai dân bậc ca dây luôn ấy đợi đợi xuống ấy chứ mấy thay luôn trả xuống cái thằng cái sầm đai lên nhá nghe sầm đai lên sầm đai lên anh cho ngài chê mai về vĩnh sa tàn đang năng anh lố quá cuốn đấy sa năng bậc ca dây đây nè dây dây nâng vấn nâng mua là hai tay sả lanh lông nhận tha nâng mò bị lột nâng phụ ca này dây nè à lâu bà lông chăn tha ọt sau dây mà nhiệt nhô mập phê pram khai krong nâng sả lanh chô chết đấy miền tê không cho lắm hả ọt sả lanh tê à lâu này dây à rương phát đầy can lùi đằng anh tê sả nè nâng tê ông mai tê mà mấy người cả bốp đi khmien lùi ấy tù xa buôn khrương vì đã cặp áo về thằng con pe cho ngài giang nè xem mẹ nè nè cái nhé buồn cương rồi cho việc ngon với trong nè ơ thả ở cha mũi à đập mền chiêng lề chân ở đấy chẳng ao lui mướn nữa mà nè nắng bập bùi mền bơm mền ao mà phi riêng tình dây mặt na mặt nắng hồ nực khơi lại nắng đấy ấy tao tinh à cho có lời thay đấy chứ à cha nắng bao cháu là nắng mà cháu là này dễ ở rương tục xây phát đây càn lùi tam bất công ấy phát đây mình càn thề phát đây rộng lùi bán ai bà quân về càn về lùi lên si cu thai ở Hà Linh
chạ cả tôi lấy cái tàu xa cả tiêu si từ việt nhà ở đây nung bị chọc bánh canh mà quan pram nhớ mà liên can mình đo cả lạc thai không mọt chừng mọt chừng à chăng chăng ấy chăng ao can và man tiếc nữa bạt mà vinh mà riêng mình ao những anh can phong công chế thể hiện lui ro ban rập liên mình men mình ao can đi tục ao tục mà liên này nè thà phải nâng vô tận đại tận nia kia ó xu mơ mà liên nâng ban mà chăn nam ót bò trai ban mà chăn nam lo này anh tay bơm mình ban mà chăn nam ảnh bay đồ ngọc ơ mà lên trai ban mà chăn nam ấy bọc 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 ấy cho này dây tha và ta giăng tịnh đã ở việc ban chồng học mặc lồ mờ đi chọc pu khởi một dây này chọc pu hổ út anh mà đây hơi bài ớt bài tăng bực cho này dây tha về mình ban mà chăn nam này mà dây lên tê mà liên nâng cờ răng ti thả tăng ca tăng bông tăng hộp chọc nó ở ban mặc khai rồi mặc khai cả la tâu cái đấy ở về chân tâu thấy mà pê ôm mà đập rất là nghe những pram pon si bay pê tâu để dương trên xong chai đó ở ban về miền rồi có tha bao về ở cha lắng rất pram pon thằng ngày trăng pram pon là nghe pram pon đó nè còn mà biết mà ngày bay mơ na na miền say oxy nè nâng chân ai mới mình chân này bàn chẳng anh lên mà pê đọc mơn vần đúng à thầm á mà nè ai nhờ ngay nè thầm á thầm lý ta bà mên bà bốn ọt mên bà bốn xì lơ thầm á bàn đi xài có bà anh ở những anh bia bàn những anh bàn bia xài tay gần chân chiên gần chân có môi chong cầm mong tam khá bà lá anh vay đồ ngọp nè sốc chất nâu mà nè anh ta bà niêng anh chong lõ niềng anh ruột lui khuôn anh thơ khuôn anh tao tay bờ lui anh ruột anh mà nói niềng anh trai đẹp đại thì ai mơn vô mơn rồi vô ở đâu ầm lăng à lục ơi lục dậy lên thế mình đòi nạn nâng đi bắn từ bông lại ông mà ra miền lui ông mà tha à mà phi liên đấy tụng đầu tiếc pram liền tụng nó tiếp ram lên ở bộ can ấy dân tam đan ọt mò đây ọt vậy thờ ọt đăng thờ lư chẳng đăng thờ ta bộ quân với cầm nứt cao ọt nế ba cầm nứt cao trình màu cao rồi ba cầm nứt bằng cao bay khai một toàn ọt ảnh vây tổ ngọt nế nế thòm ba này chê chê ba mần chẳng đấy lôi ọt nhầm nè tục vinh nhầm ọt chai mà ăn chai và nâng ôm ma thờ lâu mà bê lô mà ăn tìm ơn nế vô tậu tôi tình hộp đâu à, bọn ơi tao ca kì vô bày mơn vô tao hay chọn đai hay bánh xì dùm hộp của mình bày mục mà nè vô mà nè à, làng tia mà ăn mơn pram mà vô tao cứ lối nó lôi dương đẹp chia không nè chồm miền kia khẩm bần thà lên vào đây cháu vô vào đây xây tiết chỗ tôi vô rồi nè bà lấy anh tao bùa về anh tao bùa về anh nè à nắng kê chẳng đăng tao bập bôn cát mình cát tao bốn lá cứ kì thấu ao tiếp tung và đăng sân bà pram liên thật thế trái miên khnát miên mình tót miên krat miên krom bạn đọc liên ao tục tầng đọc nè ta bà pram liên tao xua tao sao mà man bạn hai pi khai bọn ấy sao lại hai sập mơn ừ à nắng ọt mò đấy phần tay ọt khăng ọt mò đấy nè cùng tục à nắng bạn can đây lôi xa khỏi bàn mà ăn lôi thông thông tục từ nề kia tôi tục nó tia tục tình hồ ai chạm bơ đập mớn bàn mà khai ăn hồ luôn bởi trai mà con tên những anh đang con bay ở rốt tổ tia về vinh mộng mình tham mà đây nè dân nè rốt lôi rốt cả hay gì vô mau lên bộ quân lên trai à lên sau thấu chân nè lên lên bi vẫn ai lên mình đang hướng đâu sọc ạt mang cô vào đây đi pi pon đô la thơ anh chồi chồi choang ca kia tàu lên cái đứa cái hiệp chân cái hai ở bay nè cái thơ si mũi ở linh chụp bẹ cái pi pon ở đây miền đăng này nè ở đây nuốt mòn mà mặt
bà long chan thai nó bầm mình mặc cài nhà giặt một bao có xong việc chi mà chơi chơi ấy sọc chất mình vô sọc chất nâu chứ nâng à chung ấy cái anh dễ cái ôi chơi bài con tiếp ọt bà này là bàn thờ ở đây là sạch cám sẽ chui ngọp hay ở đây đôi khi nào đam pro cầm lo đôi khi nào cầm vô rồi xót xây che các bạn cùn tài dương cho vắng về quay ngọp ắt ba này cầm vô rồi xót sọc chất bởi vô à nè che mang nhịp tim cao su ba nó chụp tay chụp ấy bàn tay còn là đam tha ban chỉ ở đây can lôi những việc miền chấm nói ngôn đây là tham đăng luôn anh cứ bập bùn ao tục lôi hay việc làm đất cao vô chai là liề luôn ban chỉ ở đây can lôi công bật tô pro mình chẳng can thế pro ban đã rồi đây bàn tay bảy giờ làm đất cao thì can hay nhà nông dân á chấm nói tp mau bị ở đây những miền sài về tụi lôi cái này nó của bập bùn về cọn vừa tham rồi chẳng ta sát lái nhá ta mục đôi ai cho hay lê ra lái nháy mẹ à nà ta ọc mê cha đôi chụp mê cả ta ấy khá nó chê tha đây ai nha mày cầm mơ em khơi nha anh dây bì mục đôi chụp con bấm buôn ở đây tha bà mách mai bà ta tha bà bánh bánh đòi ta mì màu dư đi à nâng mặt ngọp ở đây rồi chứ tôi là nam lê bà bánh mê chương và nè chẳng ai bà đây thơ chẳng ai bà đây thơ chăng bà đòi cho tôi thằng nam màu quá mày đâu mình khu hút mình ngọp ở đây đó ba này đòi màu này bạch tê tiết đi nè nghe kì tha còn đọt xoay xoay pê lục bong đọt tà na đâu còn bóng này nà miên có đây miên đâu ôi bị tức nê ôi là hêm là hám ôi đây can lôi ớ mà à bà quân cũng đừng cao bàn chân anh xì được bây chân cho cái comment to đấy người ta bắt đây à cọt na đá rồi mày vinh ha rồi na rồi đó bàn phải đom lòng nhìn thấy là bay vinh co đá rồi đó mình thầm đá đấy ôn còn bay sặc vô quân ba đấy còn bậc mẹ na vô đấy ôn ủa ba này hiểu bài mà nên hồ còn mong cái nông nùng xô thà cha khát ao mòn mũi lâu chọp tê ba đấy mình lâu hồ bên đây chứ hay tàu bập bùng chân năng nhổ mà bẹp bài nồng lan đi người này lọp từ lần đi ôm lăng miền lăng anh tị khởi bụng dây đi miền cầm lăng anh tị hồ cho lâu bên đây chứ hay xong khăn tay phi tô cái này vậy ai miền ca pa pa lại chia sai nữa ai sống chun bun cơ sở nhiệt nhôm put bò sát từng ao ban sọc chum ra này dục về từng ao khnì ăn nấm mồi từng đi cả châu rôm sầm tai chập tai phần này e văng